Usapho lwakwaMpokwana luzuncama ide ifumaneke intombi yalo. Incoko kaNolubabalo kuFacebook incedisile ekufumaneni umkhondo wefowuni yakhe. Nangona nje lo fowuni yafunyana kule ndoda wayeyityelele, akukabanjwa mntu. Yasifumana emkhondo eMonti akakho uNolubabalo ke ngoku into kaNolubabalo ke ngoku ixaki ngolo hlobo. Ndathi ke ngontombazana ke ngoku ithetha iphelela phi ke ngoku le nto kaNolubabalo. Wathi iphelile. Ndathi phela njani kodwa uNolubabalo akafumanakanga. Phela njani ifowuni? Anenamdla ubani ibuyele kulaa mntu nebenifumene kuyifowuni niyobuza uNolubabalo uphi. Usapho luthi amapolisa rhuqinyawo kulomba. Singamapolisa lapha eMpuma Koloni siyaqinisekisa into bangenene sisamkhangela uNolubabalo nowathi walahleka pha kuNovember emveni kobana endwendwele umntu ekuthiwa yiboyfriend yakhe kulaa ngingqi yakuTsolo. Ngokophando lethu ke sithe sayifumana i-cellphone yakhe asikabambi mntu ke okwangoku. Kwenye yencoko zelikhasi uMpokwana uthi uthinjiwe. Ingcali kwezomthetho ithi bekufanele ukuba sekubanjwe umntu noko ngoku. Siyibonile ngaphambili izinto ezikumila kunje koSoweto apho abantu basezikhotsi ngokusithethayo bona ke kwakungekho nento eyayifumanekile ngexesha babelahlekile kodwa kwakusaziwa uba umntu uye kumntu ancuma naye so lo mntu walahleka umntu ogqibela ukubona umntu lo ulahlekileyo kufanele baphenduliswe. Usapho lwakwaMpokwana licela nabani na onothi ancede kulukhangeliseni intombi yalo. Ndingulwandile Mbulali kuCentane.